Хәерле көн барыгызга. Без бүген Әбиялил районы Бурангыл авылында шәл һугучы Валиева Рәсилә Сафиулла кызында кунактабыз. Рәсилә Сафиулла кызы бик озак елдар Бурангыл авыл мәдәният йортында эшләп хаклы ялга сыга. Ул Башкортстан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре исемен йөртә. Бурангыл авылы мәдәният йортында эшләү дәверендә ул Борынгы халык кәсептәре, кейез басыу һәм шәл һугу осталыктарын киләһе буынга калдыру өсөн бик күп көс сала. Ә хәзер һүзне Рәсилә Сафиулла кызының үҙенә биреп үтәйек. Ул һеҙҙең өсөн шәл һугу дәреслеге үткәрә. Рәсилә апай, һеҙ был шәл һугу серҙәренә кемдән һәм ҡасан өйрәндегеҙ? Шуны һөйләп китегеҙ әле. Мин бик бәләкәй саҡта әсәйем шәл һуға торғайны. Шунда көн һайында шәл һуғыу ыстанығы өйҙә торҙо. Беҙ шунда ярҙам итеп, йөрөп, сүреләр эшләп, мына ошо сүре инде шунарҙы эшләп, әсәйемә һуғышып йөрөнөк. Шунан һуң улар сығып китһә, мин үҙем һуға торғайным. Әсәйем ише оҙатҡанда, миңә йөрөүе ҡыйын дип, минән оҙаттыра, шуларҙы бөтәһен дә өйрәнеп ҡалғанмын һәм теҙгәндә лә тараҡҡа теҙәң бит инде бына көрөҫтәрҙән. Шунда шулар исемдә ҡалған. Шунан һуң клубта эшләй башлағас, күргәҙмәләргә йөрөргә кәрәк булғас, мин яңынан шуны өйрәнеп киттем. Шәл һуғыу өсөн иң алда кәзәләрҙе тарап алырға кәрәк. Шунан һуң ул кәзәләрҙе тарап алғас, тараҡ менән шапылдатҡыс менән уны эшкәртәһең, бына шулай итеп. Шунан һуң бына ошондай дебет барлыҡҡа килә инде, тетелгән генә, матур итеп тетеп ҡуяһың. Шунан һуң иләп алырға кәрәк. Мин бына хәҙер иләп күрһәтәм һеҙгә. Хәҙерге станоктар менән эшләйем. Ней элек ҡул менән эшләй торғайныҡ. Хәҙер мин бына шулай итеп станок менән эшләйем инде. Шунан һуң шәлде иләп бөткәс епте оҙатабыҙ. Уныһы оҙатҡанда 7 сөй ҡуяһың. Шунан һуң йөрөп оҙатырға кәрәк. Оҙатҡанда ла оҫталыҡ кәрәк инде. Бына шулай 2 епте алаһың да бер тигеҙ генә тоторға кәрәк. Әгәр ҙә бер тигеҙ тотмаһаң, аҫҡа, өҫкә теге һалбырап китә инде ептәр. Шунан һуң был епте шөйтөләп алам. Ана шөйтөһө тора инде. Шул шөйтөләп алғандан һуң бына бында көрөҫкә теҙергә кәрәк. Бына был көрөҫ тип атала. Һәм көрөҫкә теҙеп, теҙгәндән һуң ошо тараҡҡа теҙәң. Тараҡты иҫәпләргә кәрәк. Нисә һин күпме ҙурлыҡтағы шәл һуғаң. 1,5 метрлыҡ шәл һуҡһаң, 35 сантиметр шулай оҙатырға кәрәк. Әгәр ҙә 30 сантиметр итһәң, ул ошо киңлеген 30 сантиметр итһәң, мына 4 1,20 сантиметрлыҡ шәл килеп сыға инде. Буяғына ла 1,20 буяғына ла. Шунан шуны тегәң 4 иң һуғып алаң да, бына ошо ерҙәренән тегәң. Күрендермәй генә, матур ғына итеп тегергә кәрәк. Шунан ул тегеп бөткәс, ситтәрен нәйтәһең инде, шунан сәсәктәйбеҙ. Сәсәктәү өсөн шәлде тегеп бөткәс, мына шулай итеп епте ҡырҡып алабыҙ. Ҡырҡып алабыҙ да шәлде алып, мына шул шәлде сәсәктәйбеҙ инде. Шулай һалабыҙ. Шунан һуң бына был епте һалып алабыҙ. Шул епте 2-шәр итеп тотоп, шулай итеп алабыҙ да уны сәсәктәйбеҙ. Хәҙер сәсәктәгәнде күрһәтәйем. Бына шулай епте индерәһең. Шунан һуң тартып алырға кәрәк энәне. Бына шулай итеп, тиҙ генә
Ул чәчәктәге иң анһат эш инде. Теге оҙаҡҡа бармай, тиҙ генә бер көндә эшләп бөтөргә була. Бына ошо икәү булды бит инде, был яғынан икәүһен алып, бынан икәүһен алабыҙ ҙа төйәбеҙ бына шулай итеп. Төйәм, шундай матур килеп сыға. Ҡайһы берҙә 4 быуын итеп төйөп ҡуяһың, ҡайһы берҙә сәсәң оҙон булмаһа, 3 итеп төйәһең. Бына ошо шәлдәрҙе, төйөлгән шәлдәр инде бына сәсәктәре, төйөлгән шәлдәр, бына шулай матурлыҡ өсөн. Әгәр ҙә бик нәйтһәң, ошонда муйсаҡ кейҙереп, муйсаҡтар менән дә сәсәкләргә була. Был шәлде өләсәйҙәр, әсәйҙәр гел генә ябынып йөрөгәндәр. Уны һыуыҡтан өшөмәгәндәр. Кәзәкеләрен кейеп алғандар ҙа, шул кәзәкенең өҫтөнән ябынып, матур итеп, тышҡа ла сығып киткәндәр, ҡунаҡҡа ла йөрөгәндәр, атта ла йөрөгәндәр. Бына шулай итеп, уранғандар инде. Ул йылы ла булған, балаларҙы ла төргәндәр. Ул балалар ауырып китһә, һаулыҡ өсөн һәйбәт булған инде. Шулай. Хәҙер һеҙгә шәлде нисек һуғырға күрһәтәм инде. Бына шулай итеп, был һыуса тип атала. Шул ике яҡҡа бына теҙеп ҡуйҙым бит инде. Теҙеп ҡуйғас, һуға башлайбыҙ. Бына табансаһына баҫаң да, ул үҙе алмашына. Шунан һуң уны төҙ генә итеп теҙергә кәрәк. Әгәр ҙә яңылыш теҙһәң, ул саташып тик тора. Әгәр ҙә төҙ итеп, һәйбәт итеп теҙһәң, иғтибарлы ғына, матур ғына итеп һуғылып китә бына шулай. Был һыҫаға сүре ҡуяң, сүрене ҡалдырсала эшләп алаң инде. Шул сүрене ҡуяһың да, бына шулай. Тигеҙ генә булып, һуғылып китә. Шуны 4 өлөшөн һуғып бөттөн иһенәң, был бөтәһе 4 тин булһа, мин 6 метр оҙатырға тейешмен. 6 метрҙы оҙатып, шуны һуғып бөтөргә кәрәк. Был арҡыры епте йомшағыраҡ итеп иләйең. Уныһын ҡаты итеп иләргә ярамай, атыу өбөрөһө сыҡмай. Бына был өбөрөһө ҡалҡҡан өсөн генә итеп иләргә кәрәк, йомшаҡ ҡына итеп. Был буй епте ныҡ торһон өсөн ҡаты итеп иләйең инде, сираҡ итеп. Бына был атыу өҙөлә. Бына шулай. Шайтып һуғаң да һуғаң, һуғаң да һуғаң. Элек әсәйем көн ярымда һуғып бөтә торғайны бер шәлде. Шәп эшләгән инде. Был станок хәҙерге заманса инде. Элек бындай булмаған. Элек 2 һайғауҙы ҡуйып, әсәйемдәр, шунан шулай ҡуш ағасты ултыртып, шунда һуға торғайнылар. Элек теге түбәгә тиктем беркетеп ҡуяң да 2 бағананы. Ул ҡолап бара шунда, шулай итеп һаҡлап ала торғайныҡ. Шулай. Был һоҫаны, был боронғо, бик боронғо һоҫа. Бына йышылып киткән. Шунан сүрене беҙ ҡурайҙы йыйып алабыҙ, йәйгеһен сүрегә. Ҡурайҙы йыйып алаң да, шуны ҡырҡып, ошо һоҫаға урынлаштыраң. Сүрене епте урап алаң да, шунан һуң һуғабыҙ инде. Шунан мына тараҡты, элек тараҡты йүкәнең ағасын һыҙырып эшләгәндәр. Мына быны бик эшләүе ҡыйын. Ошо юка телдәрен аның араһына ошолай итеп урап барырға кәрәк. Бер таяҡты алаһың да, теге юканы ҡуяң да, урайың да, шунан икенсе был 3 яғын урап барып сығып, бик мәшәҡәтле эш инде. Шуның өсөн боронғо нейҙәрҙе мин һаҡлайым. Бына был әлеге һуҡҡан шәлдәрҙең бер нисәһен һеҙгә күрһәтеп китәйем. Бына был 4 тиндән тора.
4 инде мин тиктим дә, шунан сәсәптәнем, мына ошоны, буныһы кара шәл булды инде. Мына ак палантин дип атала. Ак палантин 2 индән генә эшләйһең, но аркага ябынып йөрүгә эштә йылы, һәйбәт. Өбөрөһө калкмаган әле, өр-яңы шәлдәр булар. Сәсәптәнем. Шунан һуң, мына был иң өлкән шәл инде. 1.60 метр 1.60. Шуны ошол айтып торып, уранып, ябынып йөрөйһең. Ябынып йөргәндә, атта утырганда ла матур итеп ябынып киткәндәр. Мына ошо кәҗәкәйҙе кейеп, был йөндән һуғылған. Йөндән һуғылған ошо кәҗәкәйне кейеп, шунан һуң тышынан ябынып, аттарда ҡунаҡҡа йөргәндәр инде элек. Һарыҡ йөнөнән, көҙгө йөндән һуғаһың. Көҙгө йөн иләп, һуғып, тегеп ҡуйғанмын был елән. Мына был өлкән шәл, ана Әхмәт Лотфуллиндың һүрәтендәге шәл һымаҡ ҙур. Ул минең инәйем, әсәйемдең апайы, ана шул ҙур шәлде ябынып төшкән һүрәттә. Шул Әхмәт ағайымдар художник бында килеп, Бараңғолда 3 ай буйына шул һүрәттәр эшләнеләр. Бына был аҡ шәл. Быны ҡунаҡҡа ғына ябынырға кәрәк. Ҡунаҡҡа ябынаң, аҡ шәлде теге аппаҡ ҡына итеп, значит, һинең бөтә нәмәң дә бай тигән һүҙ. Быныһы ҡара палантин. Арҡаға һалып йөрөгә, бына өбөрө ҡалҡып килә. Өр-яңы палантин. Шунан һуң ошо станокта мин мына баластар һуғам, шулай. Мына куклаларға ла һуҡтым. Шәл, баластар да һуғам, мына быныһы кресло ябыуы. Хәҙерге заманса нөйҙәрҙән, пряжаларҙан, ептәрҙән һуғам инде. Мына был ябынып ята торған юрған. Йылы, мунсанан һуң ябынып ятһаң, шул тиклем һаулыҡҡа шәп. Ҡартайған көнөмдә ошо үҙемә йылы булһын тип һуғып алдым. Тоҡсойҙар ҙа эшләгәндәр инде, мына шулай итеп, хәҙергесә итеп эшләнем мин. Әйбер һалып йөрөргә була. Мына дебеттән ул. Өбөрөһө ҡалҡмаған, өр-яңы буйынса. Рәсилә Сафиулла ҡыҙы, бик фәһемле оҫталыҡ дәресе үткәрҙегеҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙҙе етеп килгән әсәйҙәр көнө менән ҡотлайбыҙ. Һаулыҡ, бәхет, ғаилә именлеге, алдағы тормошоғоҙҙа ҙур-ҙур уңышлыҡтар. Гел шулай актив, матур булып ҡалығыҙ. Һаулыҡ теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ.